rahvas, täna ma näitan, kuidas teha T-särke Robloxis. Esimesena, minge näiteks Google Chrome, kirjutage siia või siia. Või siis nagu teed, paned siia pildid ja siis siia kirjutate mingi asja, ükskõik mida, aga see ei või nii kas nagu nii palju pilt olla, näiteks alla faktor või nagu neid või olla, aga näiteks kui tahate draak, näiteks ma tahaksin siit teha see oleks lahe. Ma ei tea, kas ma saan, aga te teete nii, näiteks dokumendi panete siia nime sellele. Ja kirjutake juba tee sisse kriips ja shirt. Siis te ei pea hiljem kirjutama. Nii. Nüüd minge siia. Kui te olete juba mingisse mappe teinud, siis teil on divi-loop. Vajutage seda. Nüüd siit võtate T-särgi. Ootan. Asuva praegu, sest ma saan ajata. Ja ma saan hiljem ka peale panna. Või tegelikult. Nii. Te lähete divi-looper, siis tee särgid, siis choose file panete. No, ma olen proovinud, aga see ei tööta nagu olla faktori need. Nii, siis võtate selle pildi, mis te tahtsite. Nii. Muidu te peate seda kirjutama, aga kui te enne parem ära kirjutate, siis teda. Ja siis upload. Nii. Nüüd see laeb. Aga kui tahate 100% saada, pange mingi väiksem, näiteks see. Ja siis uuesti. Dragon T-shirt. Nii. Choose file. Ja olemas. Ja te saate selle kohe peale panna. Okei, ma lähen kohe sinna mängu, aga ne. Ja teil on see olemas. See veel laeb, aga see peaks kohe varsti tulema. Ma võtan oma medaali ära.
ja pum, olemas. Et ja taika sillä videolla.